Ramchung ramleng in ka thawng chimnak video rak zoh i rak ngai tawntu nu le pa hi kom dot nan dihlak nan dam cio ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei. Nizan kha cement lo ruang le rian dangdang ruang ah khan thawng chimnak video ka van tuah kho lo i ka bia rak ngai tawntu nan dihlak nan ka theihthiamnak lai zaangfah kan nawl hna. Tuzan zong hi ka van i manh lo ngai nain tlai hnu ah tawifiang te tal in van chim ko ning tiah khan tlai hnu ah video ka van tuah ṭhannak si timi te kha biahmaiṭhi ah van chim ta ka duhmi si. Tutan thawngpang pakhat hnih te hrawmnak kan van ngei hna lai i kha pakhat hnu pakhat in kan van zoh hna lai. The Independent nih a ṭialmi thawngpang te hi kan van zoh hmasa ta lai i pakhatnak bik ahcun le kan van zoh usih law Myanmar Mickey Mouse te a min a min a van phuahmi te hi kan i chuak tuk i Mickey Mouse timi cu zu fate kan ti la te kanmah lei holh cu cir cangpin kan ti ma zu fate ti ko si law Mickey Mouse dictator ti kha si le zu fate khongton uktu mu mah nih khan a hriam a thil thuam kha mipi thil thuam mi sisawh thil thuam bantukin ai thleng nain ahohmanh a hleng kho ti hna lo ti khi si. Mah cucu si i Kawlram i tuanbia kan zoh tikah hin ralbawi pawl nih ram an uknak hi kum 60 kum 60 a reng ti lo. Cu ram an uk chung vialte cu ralbawi an si nain ralbawi uniform kha an i phoih i mi sisawh thuam tein an i hruk i asinain an lungput, an thil tuah ning, an rianṭuan ning ahcun ralbawi khawngton uknak bantukin ram kha an rak hruai. Anmah nih hlawknak an hmu, rumnak an hmu, mu a phunphun miaknak an hmuh nain mipi cu nifatin te sifahnak khor chungah kan tla chin lengmang i a donghnak ah cun Kawlram cu vawleicung ah ram sifak bik, ram chia bik dirhmun ah kan phan. Cucu hruaitu hna ṭhatlo ruangah le eihmuar ruangah le diklo fel loin ram an hruai ruangah a si i cucaah cun tutan zongah hin Aung te nih hin a ralbawi sinak kaltak in le a uniform pi kha i phoih riangmang in mipi thuam, president thuam a van i hruk ko nain a lungput le a ziaza le a rianṭuan ning ahcun ralbawi a rak si lio i zeizong vialte kha a tlau lo. Cucaah a thil thuam khi i thleng hmanh sehlaw ram cu ralbawi bantuk an uk lai, a hruai lai ti kha mipi nih kan zumh, kan theih, kan i fian cang caah khan kan zum lo amah khi mu. Amah khi kan zum ti lo, kan bochan kho ti lo. Hruaitu hrimhrim ah khin kan duh lo i cucaah cun hi independent media nih a van ṭial ning bantuk si ah khan cun thil thuam cu i thleng hmanh sehlaw ahohmanh a thleng kho ti hna lo. No one is fool. Ahohmanh a thleng kho ti hna lo ti si. Cucaah cun atu hi president cu no one ahohmanh a ti tikah pakhatnak Kawlram ram chungmi ram mipi hna nih a thil thuam ai phoih ko nain mi zeidah a si, zeitindah ram a hruai lai ti cu kan i fiang pakhatnak. Pahnihnak ah tlangcung hriamtlai phu hna le mipi ralkap PDF CDF hmanh an zum kho nemmam lo. A thil thuam i thleng hmanh sehlaw a sual ning in a sual peng dingmi a si ko ti kha an zumh. A thleng kho hna lo. Pahnihnak a thleng kho. Pathumnak ah ASEAN a thleng kho hna lo. Palinak ah UN zong a thleng kho lo. Zeiruang dah UN zong a thleng kho lo kan ti siah cun President biakamnak a tuahnak hi atu hi a zarh a si cang lai. Ni ni April US lei ah April ni 20 ni 14 a si i April ni 14 tiang i UN nih hin ram UN chungtel a simi ram hna le hruaitu hna cazin a langhtermi ah hin Myanmar ram hruaitu ah hin President U Win Myint le ramleng wanji Daw Aung San Suu Kyi ti kha hi pahnih min te tu tiang ai tel. Aung Te cu President biakamnak tuah cang hmanh sehlaw nihin ni April ni 14 tiang ah UN chungtel ram hna le hruaitu ah hin President U Win Myint le Daw Aung San Suu Kyi min ai tel rih. Atu tiang ah Min Aung Hlaing min ai tel lo. Cu nih cun UN zong a hleng kho hna lo ti kha a fiang. Mah kha si i ahohmanh a hleng kho ti hna lo ti kha an van timi te kha te ka lung a van cu Mickey Mouse cangpin cangpin zu te tinak si ko hnga cu. Cangpin zu te nih cun a thil thuam kha i thleng hmanh sehlaw cangpin kha a si peng ko lai ti kha an van tinak kha si le ahohmanh a kan hleng kho ti lo mah te kha a min an van phuahmi te kha a ka ci a tuk i pakhatnak te ah khan kan van hrawmh duhmi hna si. Le March thla chungah thil a rak cang nain nihin lawngah The Diplomat Trinsa nih a van ṭial hnu lawngah khan thawngpang fiang kan van theihmi thawngpang pakhat cu zei a si kan ti si ahcun mah hi si i Chin ramkulh Tidim peng chungah te India miphun pathum thah an tonnak kongkau kha a si. Mah hi March thla chungah thil a rak cangmi kha cu hi India miphun pathum hna hi zei kan ti la thil a zuarmi motor in thil a zuarmi an si i mah cucu India ram chungah an India ram chung an luhnak ah hin The Diplomat Trinsan a van ṭial ning ah khan cun PDA nih an rak tlaih hna te. PDA nih an rak tlaih hna i an sakhan ah khan an rak an chiah hna i hi kala pathum hi Mizo holh zong an thiam lo, Kawl holh zong an thiam lo tikah holh a thiammi kha an va auh i hlathlainak an tuah. Chekhlatnak an tuah tikah khan sakhan ah khan PDA an hren hna i kha PDA kha PDA sakhan kha kahdohnak ZRA he kahnak a um. ZRA he kahnak a um tikah PDA pawl kha an kuan a dih i mah cucu an sakhan kha an chuahtak. Cu sakhan an chuahtakmi ahcun hi India rammi pathum kha an tlaihmi hna kha an kaltak hna. Cucu ZRA kha an rak ra i ZRA in an tlaih hna i khate khan sorry anmah PDA he ai pehtlaimi ah khan an ruah hna caah khan mu ZRA nih khan an nunnak kha an lak hna e ti si. E ma cucu zei kan ti la diplomat Trinsa nih khan a van ṭial ning kha a si i a fawinak kan chim si ahcun a tlaitu kha a tlai hmasatu kha PDA si hmanh na sehlaw nunnak a latu hi ZRA an si tinak si. Kha keimah nih ka chimmi si lo mu mah diplomat nih a van ṭial ning kha ka hei langhtermi kha si le le hi ruangah hin hi an chungkhat hna pawl siseh cun India rammi cheukhat mu pawl hna zong kha lamzawhnak kha kan hnulei khan an rak tuah len. Le mah khakha si le ZRA hi an si taktak i anmah an si ko ti kha khika lei mipi nih an theih an i fian sual siah cun Manipur lei hrawnghrang i ummi hmunhma khuarmi ti ZRA a leica zong ah khan zeimawzat cu thinphang dirhmun khi si kho ti kha vai ah cheukhat hna nih khan an chimmi kha um le mah te zong kha thawngpang theihtlai ngai pakhat si i kan van hrawmh chih duhmi hna si. Cun van zoh rih usih law kan hnulei kan theih i Malaysia ah a kalmi Tidim lei in kan nau le pawl te motor an i te tuk ruangah an thaw an chuah kho lo i hika ah kan naupa te kha a thi. Pau Pau Lian Kim ti si maw te a thi i khate khan a hawipa te nih khan a ruak kha a hngah i midang nih khan an kaltak hna. A hnu ah ruak hi an va hmuh i hika ruak a hngaktu pa a hawipa te zong hi palik nih khan thong ah an chiah lockup ah an chiah ti si tu tiang mu. Le atu hi a thimi i kan naupa te a chungkhat hna zong cu Thailand lei panh khan an kal le sizung ah a ruak hi sizung ah a um rih i Thailand a chung le zong cu Thailand an phan cang i an tawlrel cuahmah lio si le tluang in a ruak an tlunpi te lai ma tlunpi te lo. Cun a hawipa te hi zumh awk tlak ngaingai hawi le kom dawtnak hawi le kom i tlaihchannak timi hi mu chuahpi u le nau i dawtnak hnak hmanh hin a thuk deuh cu hawi ṭha timi hi cu i dawtnak le i zawnruahnak timi hi a rak thuk taktak. Khuatluk mi ramdang ah an hawile vialte nih an kaltak hna i anih nih amah te lawng nih a hawipa ruak rak hngah timi hi thil fawi a si bak lo. Zeidah a ton lai, zei bantuk dah a hmaika a chuak lai ti hi theihfian a si lo. Mu amah zong hi tlaih le khih a tuar kho, misual kut zong a tuar kho, a thi kho mi dirhmun a si nain a hawipa ruak te kha kaltak kho lo. Ti van tuak ko ahcun a thi cang zeihmanh ka tuah khawhmi um ti lo, kum um zong ah zeihmanh santlai ti lo ti ruat in khata khan kaltak ve sawsawh ding kha mi tampi nih cun an thinlung le an ruahnak a si kho men. Asana hi pa te hi zeitluk in dah a hawipa cungah hin zumh awk tlak i bochan awk tlak timi te hi ka zawn ah a lang. Ngaihchia ngaingai. E Malaysia cu a kalmi tanglam a kalmi tampi khan an rak um cio ko hna lai i Thailand hrawng minung tam tuk ah khan cun tangah ṭhut a ṭhawng deuhmi paoh tangah ṭhutter cungah midang a cung chin ah ngakchia hiti bantuk pawl kha mu a hnu lei i a inn ihter zong ah dot dot thum pi khan ta khan van thuat kha a si tikah khan thodongh thocah cu a fawi taktak mi dirhmun si. I a ruang bik cu kan ram ṭhat lo ruangah a si i cun hmunkip ah Chinram zongah khate mipi lei ralkap nih khan ralkap kha he an van tlaih hna an van dawh hna tikah kha bantuk pawl hrial ruang le ṭih ruangah Malaysia lei ah an zaam kha a si le kan luat deuh hnga maw ti i an va zamnak ah hi bantuk thil ramdang hmundang ah an va tonmi hi cu vei taktak a poi taktak mi si i an hawipa te a thi cangmi cu va thi cang ko cita an hawipa te a ruak a hngakmi tu hi cu biatak tein tu Thailand ah lokapa um cuahmah lio si le an chuah khawh ram chung lei i an kuat khawh hmanh ah hin bia tein thinlung lei ah siseh zei dangdang lei ah siseh law zohkhanh a hau thlopbul a haumi a si cun hmailei a nunnak ca le a khuasaknak ding ca le hmailei i a chunmang ca vialte zong ah khin a herh ning in community lei nih maw asiloah khua le ram lei nih ti bantuk pawl mu bawmhnak pek phu sunlawih phu zumh awk tlakmi hawikom ṭha sunlawih phu conglawmh phu a si ko ti hi keimah ka hi hmuh ning cu si. Kan ram chiat ruangah hi vialte hi a chuakmi si i cu ruangah kan ram hi a ṭhat lo paoh a si ah khan cun mah hnu pinlei zongah kan miphun nih hin kan ton lo dingmi thil kan ruah lo kan cungah tlung ding tiah kan ruah lomi thil tampi kan ton thluahmah lai. Cucaah hi uknak ṭhalo hi kan tei hrimhrim a hau timi khi kan ton cuahmahmi thil hna nih khin an fianter ko ti. Le US lei ah kan van kal pah lai i atu ah hin US Congress ah hin buainak nganpi a chuak i cu buainak nganpi a chuakmi cu House Representative pahnih an rian in an i din. Cu an rian in an i dinhnak a ruang cu an kuttang i rianṭuantu nungak pawl, nungak hna he zoh dawh loin khua an sak caah a si. Cucu caan zeimawzat chung cu an rak thuhnawh khawh i asinain caan hung rau deuh tikah thil ṭhalo cu thuh khawh thai a si lo le mu. Thil ṭhalo cu thuh khawh thai si lo tikah atu a van puang ciammam i va va an tum ko. House Representative sinak tiang khan i dinh a haumi dirhmun kha an phan. Mah cucu aho le hodah an si timi kha kan van zoh hmanh hna lai i pakhatnak ah cun Eric Eric Swalwell ti si i hihi California in D party chungtel House ah representative a si i atu California governor zong ah cuh ai timmi si. Campaign a tuah cuahmah lio si i cu campaign a tuah cuahmah lio ah cun hi thil hi a hung chuakmi si. Le hramhram in a rak sualpimi hna le a rak tlaihhremmi hna kan ti hnga maw? Chungah hin hi nu a hmanthlak a van langmi nu te zong hi ai tel ve. Nihin ah khan hi nu nih hin Congress ah khan Congress ma si maw biaceih zung ah dah si ka van i fiang mah ah khan hi Eric Swalwell nih a rak sualpi ning le a rak tuahto ning kha a ṭah bu in a chim mu. Ka hngawng a ka dih, a ka bengh, a ka chuih, a ka sualpi, a ka tlaihhrem. Khi thil zeihmanh thei lo khin ka um keimah le keimah ka lungchung te khin ka thi thluahmah cang ti khin kai ruat. Cu tluk cun a ka tuah e ti. Hi pa nih hin caan zeimawzat sung cu a van i pheh. I vialte hi a si kho lo ti. An hmanthlak le hotel i hotel mi si anmah an inn dak si mu kha khi an ihnak le an a thamhnak pawl hi ti bantuk pawl hna kha hmanthlak kha fiang huaha lo khan a van chuak i ai pheh lengmang nain atu cu ai pheh kho lo i a rak sualpi mi hna nih le atu kha an van phuan thluahmah cang tikah khan House Representative khan sinak khan ai din diam ko. Governor cuhnak zong khan a chuak ṭhan. A mualpho cikcek tu hi pa hi le California in D party si. Cun pakhat cu ahodah si kan ti si ahcun mah pa hi si ve le Gonzales Tony Gonzales ti sual dah ti mu. E, anih zong hi a chuak ve. Anih hi Texas in R party si ve hoi. Anih zong hi a kuttang a zung i kuttang rianṭuantu nu he khate khan tuanbia dawh lo an ngei i cu tuanbia dawh lo an ngeimi cu tu a van puang le tu kha a chuak ṭhan. Le hi Congress House Representative pahnih nih atu hi a chuahnak ca kha an ṭial. An ṭial lo zongah khan he vei ah an fight mu. He an ke taza an cuai hna an chim hna an mual kha pho chin lengmang ding si i cucaah cun bantuk kha kha bantuk i ziaza ṭhalo nuncan ṭhalo in ummi pawl kha Congress ah House hrimhrim ah hin i tel ding si lo ti kha he an aupi i tu kha an pahnih tein an chuak cang. Le media zei bantuk media si khawh ka van i cin lo cun a ṭial ning lebang ahcun USA Congress cheukhat zong hi a chuak ding men ai din dingmi an tam ngai ti si i biatak tein atu hi an van hlathlai cuahmah hna le khi nu lei lawng ah si lawn mu tangka lei zong ah ei hmuarmi le dik lo ning cang rian an ṭuanmi ti bantuk te hi tu Trump cozah nih biatak a van dawi thluahmah hna van dawi thluahmah hna i zeidah kan lawh te lai atu ning si ahhin cun amah pahnih lawng si loin midang dang zong hi a zei si hmanh ah kai din ko lai va buai lengmang nak cun kai din ko seh hnangam tein tiah dinhnak ca a ṭial dingmi hi um pah len dawh si le tu cu tu lio cu hi hna pahnih kong nih hin US House le Senate Congress cu a buai cuahmah liopi si timi te kha van hrawmh hna ka duhmi si le Iran lei ah khan kan van kal lai. Kan theih bantukin Iran i saihkan kan ti la cu saihkan vialte cun zinan phorhnak tilampi zong cu US nih an van khar i hi zuat an van khamnak ah hin ti ralkap thong hra leng US nih hin a hman. Tilawng khat thlurh in a hun i a pah an pah ngam lo, pah an pah kho lo. Le Iran chuahtak ai timmi tilawng pawl zong kha US nih khan an khiah ṭhan hna. Asinain zei kan ti lai, an zoh i commercial ship ti i timi pawl mu commercial ship timi pawl cu ram pakhat ca i khatek khan zinan a phurmi pawl sipuazi tuahmi pawl kan ti lai cu i kha bantuk pawl tu kha cu an lenhtermi hna zong kha a um len. Asinain tam deuh cu tu an kham an khiah ṭhan vian hna. US nan kham thluahmah i Iran nih na kham bak si ahcun cucu ka tuah la kha ka tuah la timi atu tiang kha pakhat hmanh a tuah ngam lo. I a tuah khawh lo rong zong si kho men. To Iran hi cip khap a ti lo. Asinain nihin a van chimmi cu Iran nih hin China he siseh, Russia he siseh, Central Asia he siseh law trade route timi kungtuai lancawng ti lai cuti mah khakha a dang tin ka ngei ko. US nih ka cheihkan pawl tilawng dinhnak pawl a phihmi hi ka zeihmanh a poi lo ti kha cu a chim len. Si atu hi China zong cu a thin ma hung maw a thin ma phang maw thei ve hlah. Nihin ah khan Spain i an hruaitu pa he zong khan a tong e. Trump nih hin zei a rel hna lo tikah hin cheukhat nih cun US i bochan US he pehtlaih khawh ti lo US he lung i hmuh ton ti lo hnu ahcun China kha fuh panh a hau cang cu mu. Tu hi China a fuh panh mi hi an tam pah lengmang. China nih caan ṭha i lak. China cu kan chim lam a fim zer tuk mi si kaw atu lio US a buainak le a thilrit hi keimah hlawknak caah zeitin dah ka rak hman lai ti lawng a rak ngiami kha si le ha a lem a lem hna tu hi US nih a hromi ram pawl kha a khomhsuat khomhsuat hna le tu hi amah lei ah khi a va chawn biami a va tongmi an um pah len cang. Nihin ah khan Fox News nih interview an tuahnak ah US President nih cun Iran ral hi a dih deng cang. It's very close to over. A dih dengmang cang i nan lungre thei ti hlah u. Atu hi dih seh ka ti ahcun direct in a dih khomi si te. Asinain cuti ka tuah si ahcun mi tam mi cheukhat nih an tuar chih lai caah cucu ka duh lo i anmah lei nih kan si kho ti lo an ti caan hi ka hngak le si. Culo sul a dih cang lai te. Asa atu a dih dengmang cang. A dih dengmang cang e ti kha a van tial mi si. Hi lio han thawngpang pakhat a chuak mi cu Turkey nih khin Turkey ram nih khin Israel nih atu hi Iran USA an tuk cun Lebanon a tuk. Hi khawh hin a kah dingmi a tuk dingmi cu kanmah hi kan si an ti hoi. An hruaitu pawl nih an chim. Cucu Iran nih a thli tein ai timhmi kha kan hngalh ti oh sorry Israel nih a thli tein ai timhmi kha kan hngalh ti si i Israel lei nih cun zeihmanh kha lehnak le chimmi an ngei rih lo nain mu. Turkey cu atu kha maw tuknak ding dah zeidah sullam um ka hlathlai kho lo. Khi khi ka hawl khi Google zong hin ka hawl manh ti lo e. Cucu tu hi thawngpang a linsa ngaimi pakhat a si. Cun hin ah khan ralpi pahnihnak lio i Judah miphun pawl thah an rak tonnak Holocaust mah philh lonak ah khan philh lonak puai kha kum tin te kha tuah a si. Nihin zong ah khan UN zong ah si, Europe lei zong si, sunglawi ngai khan tuah a si. Nihin i kha bantuk ralpi pahnihnak lio Judah miphun pawl thah an ton i philh lonak puai an tuahmi ah an hruaitu pakhat nih a chimmi cu Judah miphun le Israel ram nih cun Donald Trump President Donald Trump cungah hin nihin ca lawng ah hin kan i lawmhnak nih a daih lo. Thaizing ca lawng zong a daih lo. Judah miphun le Israel caah cun US President Donald Trump cungah cun kan nun chung dihlak ai lawm ding kan si ti kha timi bia kha a chim. Cucun Iran cheukhat hna zong nih President Donald Trump cungah hin an i lawmhnak an langhter peng. Cu dirhmun cu a si i zei si hmanh ah minung hi kan ruah ning le kan hmuh ning ai khat cio lo. Trump nih a tuahmi vialte a lungtling dihmi an um. A lung a tling lomi zong an um. A huat bak in a huami zong an um. Ngaingai kan ti si ahcun mah hlan president vialte kan chim voi hra. Barack Obama te hna bia an rak chim. American cu Khrihfa ram ti awk a ṭha ti lo an ti bak ko cu. Khrihfa ram ti awk a ṭha ti lo. I American a ṭhanchonak hi Muslim ruangah a si ti bantuk te hna an chim cu. I Muslim hi American i a pum cheubang pakhat si ti Obama nih a rak chim video ah ṭha tein um viar. Cun President Biden nih zeitindah a rak ti? Thawhṭhan ni cu thawhṭhan ni cu transgender ni a rak ti hoi. Kamala Harris nih tin a ti, zeitindah Christmas timi bia hi nan chim ngam? Nan chim ngam a rak ti a rak ti. Kha mah hlan di lei president tam deuh hi cu Khrihfa sinak a huami a dohmi bak hi an rak si. President Trump hi ka chim voi hra bangin a sualnak tampi ko lai. Ral a dohnak zong ah zei bantuk a tuahnak paoh ah hin siseh law na lung a tling lomi tampi um ko lai. Sinain vawlei a dongh tiang ka ṭat tha ka pek lai, thla ka campiak lai. US rammi sining law president ai cuh chung paoh cu vote ka pek ding si. Zei ruang dah? A zeidang ka zohmi um lo. Khrihfa biaknak a dirkamhmi le tha a pekmi le a ṭanh vawleipi theih ṭanh ngammi hi hi cu kai lungsi bikmi si. Amah cu a duh le hell ah tla ko seh, a duh le vanram kai ko seh, a duh le van le vawlei karlak zong ko seh. Khi cu amah le Pathian an pehtlaih ning si. President pakhat nih Khrihfa biaknak a ṭanhmi le thah piakmi cu sunglawi tuk tiah ka ruah. Le mah te kha donghnak te khan van chim ka duhmi si le tutan cu manh lo ngai in kum lio cuahmah lio a si i thawngpang zong ṭha ṭhi in ka van zoh khawh lo caah caan tawi te ka neihmi chung i ka van zohmi tete kha kan van hrawmhmi hna si a tlamtling lomi tampi um kho men. Eh, a donghnak bik ah thawngṭha cu zeidah si kan ti si ahcun Tu Falam peng kahdohnak um cuahmah nak te Khuangli i ralhrang sakhan kha Chin ralkap hna nih an lak khawh timi thawngpang te kha thawngpang ṭha ngaingai si. Cun meithal zong kha zun 20 leng an lak khawh ti si le ralhrang lei a thi lomi tu hi theih khawh si lo fiang in maw cun kanmah Chin ralkap lei in hliam an um maw thi thi lo an um maw ti hna zong cu fiang an theih khawh si lo. Asinain Khuangli i ralhrang sakhan pakhat tu cu Chin ralkap hna nih an lak khawh ko ee timi thawng fiang te tu kha donghnak bik ah khan van thanh hna ka duhmi si. Mah vial kha tutan cu kan van hrawmh khawhmi si seh law Pathian a damnak kan pek si ahcun thaizan lei ah tlamtling deuh tein le ṭha deuh tein thawngpang dang he kan van i tong ṭhan hna lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha dih hna u. Nan dihlak cungah ka lawm.